FM News. Lokal. Idol John, kamen. Naideklarar nga invalid wenno saan a pinabura na ti Konseho iti Siyudad Dilawag iti naidasar a barangay ordinance iti a barangay Raraburan iti Siyudad Dilawag sakna na ti panakaipawil adumalan dagiti truck iti sakupan ti barangay nang nangruna dagiti dagsen na tinalablabes ang yema 7,500 kilos. Sagun na kini sangguniang panlansud member ken Attorney Jason Bader Pereira saan da nga pinabura na ti nasa o nga adang ti barangay kalpasan tinaiget a panangadal ken konsultasyon da pa yan iti yang ti DILG. Imbatad na asaan arumbe nga ipawil ti may sa barangay adumalan dagiti behikulo sa dagiti bukod da kalsada ta umuna saan da nga otorisado may kadua agbalin a sentro ti panagabusar ken may katlo makalapted dayto iti panagduras ti ekonomiya. Inlawlawag na asaan nga ti rason ti barangay adagiti kalkalsada ket saan ana disenyo para kadagiti truck nidikit di masapol nga ipasigurado da analagda ken natidkerda. Inayon na karaman pa ito iti panagbaybayad ti buwis dagiti motorista wenno daytoy maaawagan a road users ta. Kasi man ti paset ti apan nakaidasar na daytoy iti biyang ti sangguniang pandungsod. Report, Mr. Chair, pertains to the barangay ordinance made by Barangay 49B Raraburan, Lawag. Idol John. Mr. Chair, this committee report, Mr. Chair, pertains to the barangay ordinance made by Barangay 49B Raraburan, Lawag City pertaining to the prohibition of six-wheeler cargo or dump trucks on exceeding 7,500 kilograms gross weight to be passing along their streets, Mr. Chair. After a thorough study, Mr. Chair, and even a deliberation with the ILG authorities, we shared the same view, Mr. Chair, that barangay is bereft of any authority or without any authority to enact any ordinance that will prohibit the passage of any vehicles within their barangay roads. I'm not referring to bridges, Mr. Chair. I'm referring to barangay roads because in bridges, definitely we all know there is really a certain weight that we need to follow. As to barangay roads, it could not be prohibited by any barangay, Mr. Chair. Why? Because for many reasons. First, Mr. Chair, they are without any authority. Second, it will be a prone for abuses, Mr. Chair. Third, it will hamper economic growth, Mr. Chair. Now, the argument that the barangay road is not designed for six-wheeler truck, that should not even be a valid reason because we must ensure that the roads are roadworthy, Mr. Chair, by various vehicles. So we need to ensure that the roads that we are going to be the roads, the design of roads or the thickness of the road or any of our infrastructure should be within those vehicles that could pass within our times, Mr. Chair. Another, Mr. Chair, if we are going to study Republic Act number 8749, it even prohibits LGUs, among others, to collect motor vehicle fees, Mr. Chair. So, if we are going to read between the lines, if we were not empowered by the national government to collect fees for motorists passing by our roads, Mr. Chair, so it also includes the prohibition on the usage of our roads. Another, Mr. Chair, all motorists, whenever they would be renewing their vehicles, they are paying road users tax. And the use of this road users tax, Mr. Chair, is for the maintenance and repair of the roads being passed by our motorists, Mr. Chair. In view thereof, the committee therefore recommends that the Barangay Ordinance number EYM-02 series of 2025
of Barangay 49-B Raraburan, Lawag be declared invalid. I now move for the adoption of this committee report, Mr. Chair. Could you please elaborate it, Idol Joanne? I cannot get the news about it, and at the same time the legislative functions of it are ano na ganan, etiquette but normal, no apay, no kasano, ilalawag mo man, hindi ko makuha. When Idol Bernard, haanda nga paboran umuna ta sa anda nga otorisado dagiti barbarangay Idol Bernard. Ana dating nga kalsada, anat pinamay anda ka dati kalsada, hinarangan da, agkolektada or what? Handa ko mga palubusan Idol Bernard Nga? dadakkel nga truck nga magna kadagiti kalsada. Apay ka no? Di barangay Raraburan nang runa dagiti agdagsen kadagiti nalablabes ngem 7,500 kilos nga trucks Idol Bernard. Apay engineers amin dagiti taga Raraburan nga mangibagbat kastoy. Negative Idol Bernard siguro ti issue di ko ti pan nakadadael ti rangtay dito iti probinsya ti Isabela ngem hamet kit di nga rangtay deti ipawil da nga magnan dagiti truck iti barangay Met barangay road Idol Bernard ahaan ko mga magnadagiti truck ngem adumet dagiti rason no apehaan nga mabalin at nakikonsultar da pa iti DILG makalapid pa dito iti panagduras sa ekonomiya at met sa paling nga dalanan pa yung dagiti truck no dikiti iti mismo nga lugar. Yes, because the road was created as the road right of way. Pagdalanan dagitoy iti sa sinuman nga magna lugan kaday sa aminen apay kaslarang tay aya nga ada iti measurement that kinadagsen ti dumalyasat. Wan nga road Idol Bernard hanlay nga ti barangay Raraburan dagiti patipay dagiti gayam sa Bali Abar barangay ada dagiti kasto nga pinutarda nga ordinansa sa metlaing siguro metlaing nga paboran ti konseho gapu kadagiti nasa nga rason Idol Bernard. Una mabalin ka dimot nga pawilam kat saan at pagnaandeta nga nakarkaro kay pa nga nakarkaro da pa inukuan nga dete adayan ta na ganan Skyway wenno digiti agkolekta ti toll fee. When Idol Bernard. For the maintenance ano i-maintain dadta no kas pagarigan, di ba? Ag-request da kidi iti proyekto ken na dapat DJ nga mapili da nga kontraktor ket saan nga agar arami ti substandard projects ganon. Yun. DJ ko na ito nga masapol nga may pasigurado. May pasigurado. Mas may mayat pa DJ kasi dati pawilam ti tao wenno lugan nga mapandita apay private owned ba deta or public? Public. Di nga kamabalin nga pawilan ti tao ti nga sumrek dita. At adalan nga rodeta nga pagnaan nga makunko na Idol Joanne. Alright, any more? Medyo pala yung ti damag iti syudad ti Lawag adwa iti 99.5 bas ng Lawag Idol Joanne 15 tatak or